Lwm, koj sau dab tsi? Kuv tab tom sau has tas mej cov quas puj kws moog yuav quas yawg moog ua neej tsi kawg es rov qaab lug nrug tej laug nyob nrug nam nrug txiv nyob, es thaum kws yug muaj mob, tej laug muab yug tsaws nqaa moog pov rua nraum zoov, puab tsi hlub yug, puab tsi xaav pub yug tuag huv puab lub tsev na, mas ntxim hlub heev. Yog le ntawd ua ntej thaum kws yug yuav moog yuav quas yawg, yuav tsum ua tub zoo xaiv kom tau tug hlub hlub yug es moog ua neej kom zoo zoo, txhob rov qaab lug nrug tej laug nyob lawm puab tsi hlub yug. Es tsi txhob moog yuav plaub hom txiv neej sab phem kws tsi hlub quas puj ntawm nuav. Hom thib ib yog hom kws ua hluas, hom kws nyam nyam thaam hluas nkauj nyam nyam ua hluas. Hom no mas nwg tsi hlub koj na, hom no mas nwg xaav tas nwg zoo nraug, nwg khav theeb nwg txuj kev zoo nraug xwb, ces nwg tsi quav ntsej koj. Nwg nam nwg txiv los yeej has tsi tau nwg, nwg tej kwv tij phooj ywg yeej has tsi tau nwg le, koj yeej has tsi tau nwg le. Koj txawm yuav muaj tej nam plaab miv nyuas no los nwg yeej moog thaam hluas nkauj lawm le. Muaj nyaj tsawg muaj nyaj ntau npaum le cas los nwg yeej muab nyaj coj moog them rua hluas nkauj noj qhob poob noj fawm, coj nyaj txag coj moog yuav ris tsho rua hluas nkauj hnav, coj nyaj txag moog yuav khaub peeb rua hluas nkauj pleev, coj nyaj txag moog yuav khaub nab rua hluas nkauj khuam, ces tsi hlub koj na. Ces yog le ntawd yug yog ib tug quas puj yug xaav kom yug lub neej zoo es txhob tau rov qaab lug nrug yug nam yug txiv nyob es thaum kws yug muaj mob es luag tsi xaav pub yug tuag huv puab lub tsev, puab muab, twb yog yug nam yug txiv twb yog tug yug yug lawm, tseem muab yug tsaws hlo nqaa moog pov rua tom tog tsev hab no mas. Kuv pum tej no xwb mas txaus poob kua muag dlhau, ntxim hlub heev dlhau lawm. Yog le ntawd peb twb moog hloov tsi tau Moob tej kev cai tej kev ntseeg qub qub no ces yug yuav tsum hloov ntawm yug tug kheej moog xaiv kom tau tug zoo tag tag xwb. Ho hom thib ob no yog hom kws nim no quav, hom quav yeeb na, hom kws quav yeeb quav tshuaj nyam haus yeeb haus tshuaj na. Hom no vim le caag quav yeeb quav tshuaj xwb ho tsi hlub koj? Yog nwg hlub koj nwg yeej tsi haus yeeb haus tshuaj vim rua qhov tas nwg quav yeeb quav tshuaj ces muaj nyaj tsawg muaj nyaj ntau los nwg muab coj moog haus yeeb haus tshuaj taag le lawm ces tsi muaj nub muaj nyaj, ces koj yuav ua neej ntshaw le ntshaw ntshaw le ntshaw luas nkaus xwb. Koj ib paab phooj ywg ib paab viv ncaug ua ke ces yog koj moog yuav tau tug quas yawg kws quav yeeb quav tshuaj ces koj tsuas muaj ntshaw le muaj ntshaw xwb na, koj lub neej tsi sawv taug le na. Tej laug ib txwm has tas cov quav yeeb quav tshuaj no ces muaj nyaj ntau muaj nyaj tsawg los yeej nkaag tag nrho rua nwg tug kaav kub lub ntawd xwb no. Ces naj nub no ces cov kws nim no haus yeeb haus tshuaj haus yas mab lauj, quav dlej quav cawv lauj cov no na ces tsi muaj nub muaj nyaj le ces nwg hlub koj heev los mas, tej zag nwg yeej hlub koj huv lub sab lub ntsws los mas, tab sis koj txom nyem le txom nyem, naav los naav ndluag, noj los noj, nim no ib pluag caum tsi tuag cuag ib pluag qaab, tsi muaj ib kaim tshab nrug luag naav, tsi muaj ib pluag qaab nrug luag noj, tsi muaj tsev zoo nrug luag nyob, tsi muaj tsheb zoo nrug luag tsaav, miv tub miv nyuas los tsi muaj nyaj xa moog kawm ntawv kawm ntawv le ces lwm nub miv nyuas luj tuaj los miv nyuas txom nyem ib yaam yug hab no. Ces tug txiv neej kws hlub koj no mas puab yuav tsi ua hluas hab puab yuav tsi quav yeeb quav tshuaj na. Ces hom thib peb yog hom tub neeg kws nim no twv txaj. Twv txiaj. Hom txiv neej kws nyam twv txaj, nyam yuav lej, nyam tso qab si ncaws, tso nyuj sib nrau, cov no mas muaj tej zag nws yeej tau hab los mas, tab sis tsawg tsawg zag xwb. Yuav lej tej ntawd no mas tsawg tsawg zag nws txhaj de raug xwb na. Vim le caag? Vim rua qhov tas nws yog ib laab nkaus na, ib laab leej na, ib laab dlaim na, es muaj tub dlaim yog dlaim raug xwb na, es ib laab leej ntawd es yug tug quas yawg puas yog tug raug mas no na. Tej zag koj yuav le xya yim xyoo 10 xyoo tej ntawd koj raug ib zag, tab sis mas koj sim muab laij yaav taag lug seb taag nyaj npaum caag lawm, tsi muaj nub muaj nyaj le na. Yuav zag thib ib, yog yuav lej yuav twv txaj lub no tej zag thib ib mas ua si os. Zag thib ob yog lom zem na. Zag thib peb yog ua kom tau zag thib ib zag thib ob rov lug na. Ces zag thib plaub ces quav hlo ces neej tawg kag le lawm, txom nyem hlo le lawm, muaj vaj muaj tsev los muab vaj muab tsev muag taag, muab tsaj muab txhu muab qab muab nyuj muab twm muag taag moog, twv txaj moog yuav lej, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb los muab coj moog nim no rua kev twv txaj hab coj moog yuav lej taag le lawm ces tsi muaj nub muaj nyaj. Ces hlub koj npaum le caag los tsi muaj nyaj yuav qhob dluag rua koj na, tsi muaj nyaj yuav qab qaab rua koj noj le no na. Ok. Ho hom thib plaub yog hom txiv neej kws tsis nyam nrhav kev kawm kev paub lug tsim khu lub neej kom zoo quas zug tuaj. Vim rua qhov has tas lub nplaj teb no mas vaam meej ib nub quas zug le lawm. Ces yog tsis nrhav kev kawm kev paub ces koj lub neej yuav poob qaab quas zug, yuav txom nyem quas zug. Yog nwg hlub koj mas nwg yeej yuav tsum nrhav txhua txuj hauv kev ua kom muaj nyaj, ua kom lub neej zoo tuaj le os. Ces yog nwg nyob nub dlhau nub mo dlhau mo xwb, nwg tsis nrhav kev kawm kev paub lug tsim khu lub neej ces txhais tau tas nwg tsis hlub koj. Ces yog thaum nwg ua hluas, nwg quav yeeb quav tshuaj, nwg twv txaj hab nwg ruam, nwg tsis muaj laj lim tswv yim khwv nyaj ces koj tsis xaav nrug nwg nyob puas yog? Ces thaum koj tsis xaav nrug nwg nyob ces lub neej tsis kawg puas yog? Thaum lub neej tsis kawg ces koj rov qaab, koj tsis aus nwg, koj tsis yuav nwg ces koj yuav muab nwg nrauj ces koj rov qaab lug nrug koj nam koj txiv nyob, rov qaab lug nrug tej laug nyob ces thaum twg yus muaj mob ces cov laug muab yus nqa hlo mus pov nraum zoov, tsis pub yus tuag puab lub tsev. Yog yus tuag lawm no ces tsis pub yus tuag puab tsev, yog yus coj mus tso nraum zoov, yog yus caj ces mam le rov qaab pub yus nkaag lug tsev. Li no ces txaus tu sab kawg nkaus le. Hab tsis taag le ntawd na, tug txiv neej kws ua hluas mas nwg ua hluas lawm ces nwg yuav, nwg no tsis nov koj has lug zoo le na. Koj txawm has lug qaab zib npaum caag los nwg tsis nov has tas qaab zib le na. Vim rua qhov tas nwg ua hluas nwg thaam hluas nkauj ces hluas nkauj yeej has lug qaab zib dlua koj le os. Nwg yeej nov, hluas nkauj txawm tsis has qaab zib cuag koj los nwg yeej nov tas qab qaab zib heev. Hluas nkauj txawm tsis has zoo npaum koj los nwg yeej nov tau tas hluas nkauj has zoo zoo heev. Vim rua qhov tas tug tub neeg kws, tug txiv neej kws muaj quas puj miv nyuas taag lawm rov qaab mus ua hluas no ces nwg kub kub sab heev. Hab tsis taag le ntawd los cov txiv neej le no ces ua ntej hluas nkauj yuav thaam nwg mas yeej yog nwg muab nyaj coj moog pub rua hluas nkauj lawm os, coj moog khev khev hluas nkauj lawm os. Ces yog le ntawd hluas nkauj yuav tsum has lug qaab zib xwb. Ces thaum no ces nwg tsis nov koj has lug zoo le ces koj ib nyuas has nchaav zog ces nwg ncaws lawm xwb no na. Ho quav yeeb quav tshuaj no los tub yam nkaus ntawd hab, nwg yuav ntaus koj, yuav ncaws koj heev, koj has lug yuav tsis hum nwg sab. Vim le caag? Vim rua qhov tas nwg haus yeeb haus tshuaj ces thaum twg yog tau yeeb tau tshuaj haus no ces nwg lug quas ntxhi ntag, muaj zug quas npho le ntag. Tab sis yog thaum twg tsis tau yeeb haus ces luv dluav pes ntho ho ib ce muag quas ntaa, ib ce muag quas naa ho nim no yuav vwm yeeb vwm tshuaj ces ntaus yug, tau me ntsis cawv ces nim muab lam tas yog tau cawv lawm es tsis, nim no tsis feeb tsis meej lawm es ho ntaus yug xwb no na. Ces muab koj ntaus taag los koj mag ntaus dlawb ntaus dlo xwb, koj mag ncaws dlawb ncaws dlo xwb, koj has tsis sawv le. Tej laug yeej tsis tsaa koj cai le, nwg qaug cawv lawm xwb, yog nwg txhob qaug cawv mas nwg yeej ib txwm yog tub neeg zoo no. Ces nwg quav yeeb quav tshuaj los quav dlej quav cawv ces nwg tsis hlub koj, nwg yuav muab koj tshev heev, nwg yuav muab koj ncaws heev. Koj twb khev khev nwg zoo, tu nwg zoo zoo heev los nwg tseem pum koj tas koj mas nim phem npaum ub npaum no hab. Qhov thib peb, cov kws twv twv txaj los tub yam nkaus le ntawd hab. Twv twv txaj ces thaum nwg twv txaj yog nwg tau no ces nwg has tas koj nyob hauv tsev kuv mus khwv nyaj xwb na no na. Tej nyaj no kuv le xwb na, ces koj khiv, koj yuav siv ib kis ob kis los koj tau thov ntawm nwg, tub si koj tau kev tso cai ntawm nwg mas koj siv tau. Hab tsis tas le ntawd yog tas thaum kws nwg tau ces le ntawd, yog thaum twg nwg tsis tau nwg poob lawm no ces ua nwg mob sab nwg npau tawg lug txug tsev, koj has lug zoo npaum caag tsis nov le lauj. Nwg nov has tas koj mas nim phem xwb, nwg tsis yog nov koj cov lug phem tab sis nwg yeej mob sab puag tom casino lug na, tom qhov chaw nwg twv txaj lug na. Yuav lej tsis raug ces xaav muab nim no nyuam ub nyuam no dlua pov tseg, khoom huv tsev vaaj huv tsev los xaav muab tsoo kom tawg kom taag le na. Rua qhov nwg yuav lug ntev nwg poob nyaj ntau lej tsis raug ne, koj txawm khwv tau nyaj npaum le caag los nwg muab coj mus ntsaws rua txuj kev twv txaj, ntsaws rua txuj kev yuav lej yuav ub yuav no ua le hov taag lawm xwb. Nwg xaav has tas nwg yuav tsum muaj moo xwb na. Qhov thib plaub yog cov kws tsis nyam nrhav kev kawm kev paub lug tsim khu lub neej ces nwg khoom heev. Nwg khoom khoom le ces nwg nrhav idea lug mus tshev koj xwb. Cov kws luag muaj laj lim tswv yim no mas luag muaj kev kawm kev paub, luag yuav khwv noj khwv haus mas luag muab tag nrho luag lub sij hawm coj mus nrhav, coj mus xaav txug kev khwv noj khwv haus, luag muab tag luag siv tag nrho luag lub laj lim tswv yim mus rua txuj kev ua lag ua luam kev khwv noj khwv haus lawm. Tab sis cov nam kws tsis nrhav kev kawm kev paub lug tsim khu lub neej ces nwg naj nub nyob xaav has tas yuav tshev quas puj le caag ne, yuav ua caag ho muab nwg ncaws tau ne no xwb na. Ces koj yuav, yog koj yuav plaub hom no ces koj yuav mag ncaws, ces thaum koj mag ncaws mag ntaus mag tshev koj tsis nov luag lug zoo ces koj yuav caag nyob taug nrug nwg, koj nyob tsis taug nrug nwg rov qab muab nwg nrauj ces rov qab mus nrug yug nam yug txiv nyob ces rov qab yug muaj mob thaum twg rov qab mag tsaws pov nraum zoov dlua hab xwb, rov qab mus kis qub xwb. Ok, ces yog le ntawd, yog koj tsis xaav kuam lub neej moog tsis kawg es rov qaab lug nrug tej laug nyob nrug nam nrug txiv nyob es thaum yug muaj mob luas muab yug tsaws pov nraum zoov no ces txhob moog yuav cov txiv neej sab phem kws tsis hlub quas puj le nuav. Plaub hom ntawm no tsis muaj ib, yog has tas muaj ib nqe ntawm no nyob tsuas huv xwb ces tsis aus le na. Txawm has tas nwg tsis ua hluas, nwg tsis quav yeeb quav tshuaj, nwg tsis twv txaj los yog nwg tsis nrhav kev kawm kev paub no ces koj lub neej yeej txom nyem na. Ib sim neej no koj yeej caum tsis cuag koj tej phooj ywg, koj tej viv ncaug le na. Los yog txawm has tas nwg tsis ua hluas, nwg tsis quav yeeb quav tshuaj, nwg ho nrhav kev kawm kev paub, nwg tsis khu lub neej kom muaj nyaj los yog nwg twv txaj ces ib hnub twg yeej txom nyem rau le hab. Yog tas nwg txawm yuav nrhav kev kawm kev paub npaum le caag, khwv tau nyaj ntau npaum caag, nwg tsis twv txaj tsis ua hluas, tab sis yog nwg quav yeeb quav tshuaj ces yeeb tshuaj no mas koj haus taag nim tau dlaab tsi? Haus taag ces taag le ntawd ua paa nchu lug no rau sau pov tseg ces thaum twg rov qaab huam dlua ces rov qaab moog yuav dlua ces nyaj kawg taag le no na. Ho yog txawm tas nwg yuav nrhav nrhav kev kawm kev paub, nwg txawj txawj khwv nyaj, txawm yog ib tug nom kag los kav lam na, hab nwg txawm tsis twv txaj, nwg txawm tsis quav yeeb quav tshuaj los yog nwg ua hluas nraug, nwg tham hluas nkauj, ib hnub twg lub neej yeej kawg tawg hab. Muaj nyaj npaum caag los nwg yeej muaj tej nyaj ntawm no coj mus liab hluas nkauj taag, coj mus nwg no yuav ub yuav no rua hluas nkauj taag. Ces koj txawm yog ib tug nam tsev zoo npaum caag, thaum twg nwg muaj, nwg tuav rawv lub xuv tooj es hu qhov rawv tham luj le nrug ib tug hluas nkauj tim Nplog xwb ces koj yuav ua caag ua sab ntev tau na, txawm yuav sab luj npaum caag sab ntev npaum caag los yog nwg tham hluas nkauj nwg ua hluas lawm ces koj yeej sab ntev tsis tau le. Ces lub neej tawg ces rov qab sib nrauj, sib nrauj tag ces ua caag xwb. Teb chaws no mas yog koj nrauj quas yawg mas tej zaum koj mus nyob koj tau yog, tab sis nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj tej ntawd ces nrauj quas yawg ces rov qab lug nrug nam nrug txiv nyob xwb. Nrug nam nrug txiv nyob ces thaum twg yog yus muaj mob ces luag tsaws pov nraum zoov xwb. Luag saib zoo yus zoo ib yam le ib thooj pob zeb lawm xwb, thaum ntawd yus muaj mob lawm na. Tsaws rau sau yog yus txuj sa rov qab luj tuaj ces puab mam li kaam yus lug huv tsev. Yus tuag lawm ces kawg nyob nraum zoov le tej tsaj lawm xwb. Es koj ne, koj ua hluas los? No, kuv yeej zoo nraug txaus tab sis kuv tsis ua hluas na, kuv yeej hluas nkauj yeej nyam kuv coob na, tab sis mas kuv tsis ua hluas vim rau qhov tas kuv hlub koj ne. Kuv ntshai ntshai tsam koj rov qab mus nrug nam hab txiv puab nyob nrug nws no, cov dab laug nyob ces puab, lwm hnub koj muaj mob puab muab koj tsaws pov nraum zoov na ces kuv tsis ua hluas, kuv tsis quav yeeb vim rau qhov kuv tsis hnov yeeb qaab xwb os. Ces kuv tsis twv txaj vim rau qhov kuv muaj laj lim tswv yim, kuv khwv tau. Ho nws no kev kawm kev paub kuv naj hnub kawm naj hnub qha, kuv kawm tod lug kuv qha tawm moog, kuv muaj laj lim tswv yim ces kuv tsis twv txaj os, kuv tsis twv txaj vim rau qhov kuv paub tas kuv muaj laj lim tswv yim, kuv muaj idea khwv nyaj lawm. Ces kuv tsis quav yeeb quav tshuaj vim rau qhov kuv khuv xim nyaj vim cov nyaj ntawd yog cov tawm lug ntawm kuv lub laj lim tswv yim, kuv khuv xim, kuv yuav tsis coj mus haus yeeb haus tshuaj, kuv yuav tsis haus npias, kuv twb tsis tau qaug npias li ne, tsis tau quav npias ne. Ces muaj phav dim kuv mam mus haus ob peb nyuag khob xwb, tab sis kuv yeej paub tas kuv tsis pub kuv haus kom qaug li ne. Kev ua hluas ntawm no kuv mas kuv yeej zoo nraug mas kuv yeej muaj hluas nkauj nyam kuv coob tab sis mas kuv hlub koj ne. Kuv hlub koj, kuv ntshai ntshai, kuv ntshai ntshai tsam plawg ces wb lub neej tsis zoo ces koj rov qab mus nrug nam hab txiv puab nyob ces koj muaj mob ces puab muab koj nqa pov nraum zoov lawm, kuv hlub koj qhov ntawd. No mas yog kuv qha rua lwm leej lwm tug xwb, qha rua lwm leej lwm tug kom puab txawj moog xaiv puab tug quas yawg es puab ho ua neej kawg, puab txhad tsis tau rov qab lug nrug nam nrug txiv nyob, nam hab txiv txhad le tsis tau muab yus tsaws pov nraum zoov xwb. Ho koj mas koj tsis tau txhawj vim rau qhov koj muaj moo ne, koj tau kuv zoo ne. Txawm koj yuav zoo le caag los kuv au koj ne, ces koj tsis tau txhawj no mas kuv qha rua lwm leej lwm tug kws taab tom yuav moog xaiv quas yawg xwb os. Ok. Tab sis yog kuv hlub koj npaum le caag los yog koj tsis hlub kuv, kuv ua zoo npaum le caag rua koj los yog koj tsis ua zoo rua kuv ces kuv yeej txawj sab phem hab na. Yog le ntawd yog koj xaav kom kuv yog ib tug txiv neej zoo hlub quas puj hlub koj hab ua txhua yaam zoo rua koj, ces koj yuav tsum tau ua zoo rov qaab rua kuv hab. Kev hluas nkauj coob ntau nyam kuv los kuv tsis ua hluas kuv tsis tham hluas nkauj, yog le ntawd koj pum leej twg txawm zoo npaum caag los koj txhob quav ntsej, au kuv ib leeg xwb txaus lawm, ok. Kuv tsis quav yeeb quav tshuaj lawm, yog le ntawd koj yuav tsum txhob moog nrug luag tej haus dlej haus cawv mus tom npog mus tom nws no tsev teb lab teb ntsuab tom tej mus nrug luag tej qw ua si los vaj vaab le ntawd kuv tsis nyam, vim rua qhov tas kuv tsis nyam kuv txhaj tsis ua, ok. Ces kuv twb ua zoo rau koj, koj yuav tsum tau coj qhov ntawd rov qab rau kuv vim kuv nyam qhov ntawd. Ces kuv tsis twv txaj lawm, yog li ntawd kuv muaj kuv nrhav Leej Lim tswv yim lus moog nim no tsim khw wb lub neej. Yog li ntawd koj kuv ib leeg xwb kuv kawm tsis taag, kawm tsis txhij, paub tsis txhua, ces koj yuav tsum tau moog kawm ib co lug ntxiv kuv cov hab, es kom wb lub neej txhaj le zoo quas zug tuaj no los. Cog lug, cog lug tas yuav ua txhua yaam zoo, ok. Hnub twg koj sab phem rau kuv ces koj mag na, ok. Hnub twg koj sab phem rau kuv koj mag hab. Nyob mus koj tsis hab, kuv yeej zoo txaus na. Kuv tsis ntseeg koj. Qhov no number ib no.